boto zatuada ba danö, ba tatohugö lala halöŵöda, manunö ita öfa ngaotu 15 fekolida ba danö, lala Yesu Samaeru Ögema. Fekolida ba danö ba lö ara sibai. Fekolida ba danö ba lö ara sibai. Me hulö zi fagohi si lö mangawuli. Me hulö zi fagohi si lö mangawuli. Ato zi lö mogamö nidönadönara. Ato zi lö mogamö nidönadönara. Lawai tola lakhamö gohitö dödöra. Lawai tola lakhamö gohitö dödöra. Ya'ohahau dödömi, me no omasi Lowalangi si lö ambö fa'abölö ihalö khönia noso zatuada andre, ma noso dalifusöda andre sotöi Sangulö, si no omasi ita. Andrö tatou ia ba wa'ebua dödö Lowalangi, ba tatanö mbotonia ba nowi Lowalangi, tanö ba danö, ba nawu ba gawugawu, awu ba nawu, gawugawu ba gawugawu. No aro khöda wanötöna femaoso ba wa'auri si lö aetu andrö, börö Yesu Keriso So'aya ya'ita. Samolakhömi dania mbotoda andre si lö sökhi-sökhi. Ena'ö faoma ira mbotonia andrö nifolakhömi, ba wa'abölönia ibe'e barö mbawania fefu hadia ia. Yaduhu. Gawugawu da'e ba si tobali gawugawu zui, ba tebe'e ba danö mboto andre. Tanö ba danö, awu ba nawu, gawugawu ba gawugawu. Yesu Keriso zangorifi ya'ita, da'ö zanusugi ya'ita, da'ö zanusugi ya'ia ba luo safuria. Yaduhu. Imane taroma li Lowalangi, "Ya'odo wemaoso ba fa'auri, samati khögu ba auri heŵa'ae mate ia. Ba dozi sauri samati khögu ba lö mate irugi zi lö aetu." Sobou nitanö ba si lö obou nisusugi. Si lö töi nitanö ba si solakhömi nisusugi. Si lö abölö nitanö ba sabölö nisusugi. Boto si so noso nitanö, ba boto si so eheha nisusugi. Ba nisuno Lowalangi same'e khöda femöna andrö, moroi khö Zo'aya ita andrö Yesu Keriso. Mangandrö ita. E Lowalangi sebua si lö aetu, tenga Lowalangi zi mate ndra'ugö, no Lowalangi zauri. Khöu auri fefu zi no molombase barö danö. Andrö ma'andrö khöu ba wa'ebua dödöu andrö. Fa'aigö khöma wa'ata'uma wa'amate, ba fata'uma lewatö. Ba böi ta'aya khöma zatulö famati, tödö si lö sinegu, börö Nono Yesu Keriso, me lala Ia me fa'aduhu ba me fa'auri. Tologa e'amö ena'ö matörö lala Niha Keriso sindruhu. Fa'ohahau dödöma ba wa'amate, ba ena'ö molombase ndra'aga irege öbokai lewatöma, ba ösusugi ndra'aga ba wa'auri si lö aetu andrö. Börö Yesu Keriso So'aya ya'aga, Sangorifi ya'aga, endronga lida ba wangandrö Zo'aya. He Ama khöma si so ba zorugo, ya ta'amoni'ö döi, ya tobali banuau fefu niha. Ya itörö zomasi ndra'ugö, hulö si mane ba zorugo, ya si manö göi ba gulidanö. Khöma si sökhi ma'ökhö, be'e khöma ma'ökhö andre, ba efa'ö khöma horöma si mane na efa'öma sala ba zi sala ba khöma. Böi ore ndra'aga ba wanandraigö, efa'öga ba zi lö sökhi, me ya'ugö zamatörö banuau, ba sokhö fa'abölö, awö lakhömi irugi ba zi aetu. Yaduhu. Iada'e tebe'e ginötö, na so zame'e tambu ba datafaogö daroma li Lowalangi. Mane taroma li Lowalangi, "Böi mi'e'e ba khögu, ba khömi mi'e'e." Taroma li Lowalangi, törö lala mofanö Yesu fa'ohahau. Mane taroma li Lowalangi, fona ia wangalui mbanua Lowalangi andrö, awö wa'atulö. Lau, na lö hadöi ba tatohugö. Manunö ita tou-tou zinunö da mege no ayati 3, Yesu sama'ema, inötö wa'amatö si lö mutötöna'ö. Inötö wa'amatö si lö mutötöna'ö. Samösa lö sangila inötö Zo'aya. Samösa lö sangila inötö Zo'aya. Tebai tasöbi ita ba danga Zo'aya. Tebai tasöbi ita ba danga Zo'aya. No angetulania na ikaoni ita. No angetulania na ikaoni ita. Da tatema howuhowu si otarai Lowalangi. Ya ifahowu'ö ami ba ya iroroga ami Lowalangi si lö ambö fa'abölö, ba sahakhö tödö, Lowalangi Ama, ba Lowalangi Ono, ba Lowalangi Eheha Ni'amoni'ö. Yaduhu Lowalangi da no fa'omasi. Lowalangi da no fa'omasi. Lowalangi da fa'omasi. Andrö samuza tö ufaduhu Lowalangi da fa'omasi. Ya da tola tebalugö tam.